Asal bersyukur masyarakat Tuhan Tuhan di dalam segala hidup. Bila bersyukur kami kembali asyik orang Tuhan. Tuhan Tuhan berkumpul di dalam Tuhan di dalam layanan itu. Alat dia Tuhan tak kasih di Tuhan lagi perbulan nanya. Dina ali Tuhan. Dina naik menguturhon anak doh burung ini. Berjalan pas masuk siap kau berhenti apa sobi. Ala dili Tuhan babak keluarga bahagia tujuki arena ningro. Orang mga sahod dari anak Tuhan Yesus Kristus mata yang hari itu. Amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Tuhan Yesus Kristus dohot warni to di pagadia na tumapalangit dohot on. Amen. Puji amang ko hari Jehovah, mamuji-muji mamu ale na poso ni Jehovah. Kamu akan menjatuh di bagas terjolong di Jehovah, dia akan di bagas di Jakarta. Puji amang Jehovah, ay paringgan basa do Jehovah. Itiyo kamu magwarna ay kasudungan do ibana. Marta yang mengitan. Alituan di mata nani manokijang. Oro na mga turun padoang sarili oni. Idahoro doan nanion kuan do malaw do Renata por manurung na marsagap na marbagas. Jalan naroro na sida mamido pasu-pasum. Atong sa itata panasida di marasa masinirwang. Pasu-pasu jalan moti manasida marite-hite kaharongin. Razai manasida marite-hite to di parbadia. Asamamuka jalan marujung di marasa dame
pardungan sa retiyon na siday. Tangiang matay yang anion, ananyasi ulong niroham ni kami. Amin. siang sayuk naroha. Imana mangramoti ate-ate dawat pikiran Nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ulang nastirwata di bagasan sadarion, pinamang udurhon, anak ni Uriata, macalo pasuk-pasung, pardoan sarition di bagasan sadarion, ima
Waldo malau dapat ternyata bermanurung surat di Kolose 3 ayat 15 hidup jalada milik Kristus ima mengerajai di bagasan berhamuna aitu sido aku dijauh di bagasan sadadagi gabe parroha mauliati ma kamu kalau ini dosa na di pasar ni Apostol Paulus wakala Kristen na marihanan di luar Kolose di hati isina ima sosona ima didokon asa gabe parasiroha jadi polidokon parasiroha situ unang ma marsi palesem asmirohai unang ma asa di pusihala alai didokon parasirohauni diulah kemari tomatomani ngolus galupari songon parbuini panadayon diasmiroha diholongi roha di dewata di tonga-tongani ngurus galupari aran dewata maka logi ita mengasihi ita dan alami ulita dan alami bisuta dan alami hakorota dan alami hauliyota diasihi dihalongi dewata ita di tonga-tongani ngurus galupari diasihi ita dia kahorata yang kehadiran kita kon kita para sekolah situ ama tanggung jawab tamai pulau tamai ala percaya kita diasi dirokok dewata kita di tengah-tengah merutas sekali kali demi di itu dorong di sesorong se asa adong di diri ni kan Kristen ima abasarun dirokok di bahasa Indonesia keramahan. Jadi asal kau meradukun akan dongan nasa tagas, dongan nasa huta, dongan nasa guria, unang be adong jupang kata nakoras, jupang kata na mangarehe, jupang kata na mangalehai siap ibana, alai totong ma ringgas ma ibana, lau mangatoi palingatong parsawana di tonga-tonga ni ngurus galupari jadi unang bemasa te burjo hana disukuna te lau tu dia hotuha inna rukani korwana temadoko setia tulak mau torina somi kepada te jadi kalau kita nak berkomunikasi dengan mahita lau menganusi lau berjawab akas kusukun dari kasar ni aka dongata berita jalan orang mahita lau Pajoro, Patuduhon akan aligan di bagasan Pakayota melarukong akan wata di tengah-tengah ni meruta sekali. Nah Patuduhon bisa seorang mana dong asa adong asere pengiroha. Jadi asere masukna toruk miroha. Toruk miroha marawal di tuna pasago-sago. Burju masih dokop di burju hati. Burju tobo demi burju kami saya dokon burju masak foto ini datang baik jadi alamino asa budang pasago-sago budang pakaran merahkon asa unami dokon burju nalwakon itu ngatungan ni parsawata si kan variare di dokon di bagasan toruk ni rohama marsaut itu ngatungan ni parmulun si kan vari di bolo gabi maaf kita di tengah-tengah ni mulutas dengan baik mondo kita tuaka na stres tuaka na berbutumur di tengah-tengah ni mulutas dengan baik jadi ikon hargado hagun molota na masih salpuan na masih sesat dosa kita di tengah-tengah ni mulutas dengan baik unang ala anong na kumurangi di tengah-tengah ni gagas ribu kita dan masuk kulingan olo perwari olo seminggu perwari ada mutai kita sesemoni melalui laumuran pabainan yang matai pitosip inatai seminggu dan diatur hobe amatai semoni sebaliknya melalui laumuran di bainatai melalui penamatai perwara roho sobat koi peho sobat durio peho bui doang mangan bui doang melulaku Budang dobe juk
pang akasibat aga panglaon na semoni di tengah-tengah ni pangulota sidan pare. Abe kita doon ang magjaji di tengah-tengah ni jaron sebelum memulai perang salib ini nawang kita mga juaju kakurangan ni amakta kakurangan ni inatai di tengah-tengah ni perdalanan ni rumah tangga. Jadi asa dinggan par rumah tangga tai ikonolodo kita masih sakuan masih sesa dosa jangan berkuli di dokon ibanong se ikonolodo kita masih ajaran dohot masih peringatan di tengah-tengah ni ngulutas kan wahai. Jadi tapi donwai di tengah-tengah ni bangsok tahun wasa ribut ala na pistar dan di patu durang na pistar nai lao mangurupi lao pabajuho alai habis taron nai gabe dipake la mencari lasmiroha la mencari keuntungan kudirina sendiri tanpa dipikirkan bongado dongana di tengah-tengah ni ngolu si ganu pari. Jadi kamu dulu memutuskan nei patau-patau udah menentu itu toh. Jadi segala sesuatu keputusan yang kita putuskan ikut bertanggung jawab bahwa kita mengingoti mangulakoni di tengah-tengah ni parangulutas ganu pari asa gabe dinggak kita asa gabe situruh kita di tengah-tengah ni parangulutas ganu pari buat nama dongani nama masuk-masuk amuna tujuan nyariong asa gabe ripen halinggak kamu di tengah-tengah ni masyarakat nang di tengah-tengah ni kuria kohina HKBP Patmos. Monanggo
atong sunatkan mapalangiw akan diwata kamu sumulukon para siniraon do tabasaron dohot hasaripon ni roha mamu masih panonia mamu dohot masih asia-asia saluhut riting ni roha muruk rimas panunggahiyon dohot pangisahiyon do masya kamu alay digijan ni saluna masya roha mamu ay do rahu-rahu ni nasundinggan dungi dari nasihat dewata ima mengarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi naimuna marite hata manang papahenan toton mai marite iti gorni Tuhan Yesus asa ibana mengarajai rohamuna dohot pulon muna atau mga dilihamuna tadi dewata tarino turu ni pardoan sahibioni na manukung maunuain cugoro piho ale pangoli si Waldo Malau orodo maka jonjoko di jolo ni wata na boto saluhut do di jolo ni doan aka na pumudison na di paidorando si Renata Purumanurumon na di ritmon kabedoan musaribe orodo maka orong ibana siya nasarohan dohot mapulahon siya nasagugong uhut marparangero parangin nabadia rapto ibana na orodo ho mangaju hangadiona tung surah humurang parangena jala nasukupa aulahonmu manang tali konom ibana paima disirang kamatian hamu surut mulungaw sadarohang panguway sa lumay dogma anusmu nabalukon mawain diwalay lang si Renata kung manurung niririn ni si Waldo Malawon paidongan na sa ibe naolo doon makadungzoko di solo ni debata na boto saluhut do di solo ni doon na pulisol na di pangidorohando si Waldo Malawon kabe sinodukmu olo doon makaroon ibara siya nasarohan doon marpanggangaro na ture para lukon ibara doon marparangihon parangin na badia pagbuha halak istiko jala na suatu pamailoloko manang tani kolom ibana paima disirang hamatan anu suhut molo nau sadaroha manguway saluna dogma anusu patadoaw na upuhan hatan atuhamu marite-hite guar ni debata ama dot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guar ni to di perbadia au madok na pinadomu di debata dan jadi sirangon ni colma. Amin. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan debata mamu di sundakon Tuhan debata ma buhina tuamu jala asima rohana midahamu di dopakon Tuhan debata ma buhina tuamu jala di pasaro madamena tuto dimuna. Amin. Selamat berbahagia, Mak. naing mamalohamu mangatusi rapdo saluhut akan abadai kajangna dohot pidangna bagasna dohot ikola
Lau tumada horungi rohani Kristus na mengatasi pengatusion asasa Tuhanmu sadok kagogok ni dewata. Amai tak paribanan doa dulu bisa nakama ilo mana nakapiki. Kompak tuhagugo nama kormo di dalam kita. Alai roa ulo rumahku sajamu. Tiko jauh bado uluan nami. Ay paringan masa do jahuga rodi sale gililing na do asini rohanai. Jalan masuk dusudu do hasil tonganna. Tiba na masa ngapon di tonga-tonga ni hurei. Jalan di bagasan Kristus Yesus rodi saluhut sudut saliling-gelingna. Asli malam jalo makan yang nami na buon. Pasal kabar-kabar tu anak do buru nami dan pasu-pasu sadarion. Amin. Atau enggak may tamadok tangiang aliyang manami. Ada yang nami dari dunia tiga. Saya berbagi orang. Saya rumah kerajaanmu. Saya selalu mengelola hidup kosong dari mencicam. Ya orang-orang dari lama bersekali. Saya selalu sanami sopan di sanami. Dosa orang berdosa Tuhan. Mulakan itu Tuhan Tuhan. Pada mahan siapa aku. Ayo lah belajar. Doa kaduku. Doa biasa aku sekali. Rohani Tuhan di mata-mata. Dohot parsarani to di perbadiama. Nama dongani hamu saluhna. Amin.
mabogas nai rohami pahoho. Tulu ayat saudara jauh waduh si permanau dan tagamon hurangan au olak ni masana tapasak dan marwata marta yang mahita alih Tuhan jawaban dewata menami totong merlepikkan kami di bagasan lasti roha pasatun puji-pujian hamulati yang dirohanami itu adopanmu ala diramoti asing roham kami di loasomi marlasti roha mahudurhon anak doktor nyuriap majalo pasu-pasu pardon saripion siang tongani huriami alani tuan tujuan dari untuk asimaroham pasu-pasu ma nasida patau nasida marsi hakolongan marsi urupan marsi tusan tujuan ni hariom asa kui nasida rap mamikirhon akan narikon itonga-tongani pardongan saripion ni nasida gabe rumah tangga nadenggan rumah tangga siala sono nasida tujuan narion komatotong Tuhan na patuduhon dalam ni perkarejuan dalam di pasarian rumah tangga na paron agi totong muse marlas nirawan nasida pamuji pasangap war munabade Neng manotur mahami yang dibuburai bulau di bagasan menogodon sama kami pasangan tuamu lalu damang majolo tuamat teribata anak dokter di Purwodia. Babi. Mau lihat yang di musik kami, kemudian dari luar damang tu di bata amat anak dokter di Purwodia. Lalu damang bah tuamat taraja dan lihat nelulun. Marmula dari dahulu, marmula dari kan. Baik dalam godang mulai. Nomor wedang amat tadi bata, bumi batu amat raja, dah lihat dah dulu. Gabi. Malau, badang ma gondang lihat. Gabi. Di tengah-tengah ni masyarakat lumulga di tengah-tengah ni nami terluima di jolo di Tuhan. Ini seru pada. Bila seluruh hanami neng Roma kami yang marloba tuamu jarupan dirajai. Waktu saja be nabui kasabab kami las norhamuna totoma Tuhan nama sumat kita.
siya muna. Di nama Kuriai, di nama Notor kami lagi pengurusan Huria, doa pendeta, doa sedima ke wasna, las rohamuna, las nang rohanami. Diraih kamu marbunga-bunga tangan kami, laos di masyarakat kamu nado aik si tio-tio. Jadi apa? Dia mau kurang serutot. Asal hormat seorang ada di situ itu ay. Songgok main halo-halo tu dulu di siapa lo? Orang semahami nama jalo, songonima dihamu nama kali. Jadi usul hama si tio-tio itu apa? Para musik nami, jadi ada di situ turun nama dokot tinawai ngetio bina itu panguhada. Benda masih itu ilas manoma Tuhan sahada. Asa ang kiat, marmula gabi ho, marmula oras. Bayan ang angkot ng mula-mula. Dali! Kamu berulang? Nama jalo masuk-masuk pada sari bioni setengah-tengah hure. Ang kiamat masuk-masuk na binasa tanong jalo na sila kay daw si majujupak manak bawa. Gabi mo haliwulu muna may dito katawa ni Taylor kapusan hut. Ano ta sa ato kay na mag-ihu. Gabi si Hadiari Tuhan tengah wade. Jadi ini roro hamil marmene. Ni anak nabi roh tarongan nabi. Walau petik sebutnya itu dia lalu nabi salut atau rasmu kebetulan kau udah salut atau orang yang keluar kau mengajar kami anggap main pakai naga makan kita mantap masuk dia benar dari saya pun dari saya apa kau udah kau seperti pulang kamu sama Indonesia bukan sudah nabi nabi kalau laki nabi kalau meme tu anak nabi lo kemarin nabi aku ini memang ini juga